Yie paaiv mienh muoz-doic ken jienv loh wuov. Mangc gaax. Ken jienv loh, ken jienv daaih loh. Go deix mv baac lorqc dauh. Maiv mangc gaax. O, naaiv duqv cuotv daaih naaiv, cuotv daaih nzueic gauh lorqc mangc gaax. O, nzueic gauh lorqc. Maaih hlo hnangv. Mangc gaax nzueic gauh loh, ninh mbatc duqv i dauh mi'aqv loh. Duqv i dauh mi'aqv, mv baac mv hlo hnangv nor. Laengz zingh gan jienv daaih mangc lorqc, laengz zingh. Mi'aqv loh ninh. Mangc jienv mangc gaax. Ninh mi'aqv loh ninh. Mingh mi'aqv loh. Div yaac dongz loh gaax, nyienz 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 gaax.